أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وَاُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللّٰهِ إِنَّ اللّٰهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ صَلُّوا عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدٍ صَلُّوا عَلَى طَبِيبِ قُلُوبِنَا مُحَمَّدٍ صَلُّوا عَلَى شَفِيعِ ذُنُوبِنَا مُحَمَّدٍ Saf suresini kaldığımız yerden anlamaya ve anlatmaya devam edeceğiz. Rabbim nefsimize ve neslimize Kur'an-ı Kerim'i okumanın, Kur'an-ı Kerim'i anlamanın, Kur'an-ı Kerim'i yaşamanın, yaşatmanın sevgisini, gayretini, muhabbetini lütfeylesin. Rabbim bizi ve neslimizi Kur'an-ı Kerim'in alimi, hafızı, hadimi eylesin ve Kur'an-ı Kerim'i bizim hakkımızda şefaatçi eylesin, lanetçi eylemesin. Esas sohbetine başlamadan önce bir hatırlatma, bir faydalı bilgi söyleme kabilinden hatırıma geleni söyleyebileyim. Büyük alimlerden birisi son devrin Ali Haydar Efendi rahmetullahi aleyh, oradan bir hafıza dermiş ki oğlum evladım bir aşırı oku da dinleyelim. Okuyunca evladım niye burayı okudun diye sorarmış. O da düşünürmüş nedir. Sonunda aklıma burası geldi efendim dermiş. İşte bu ayetleri anlamayı, anlatmayı Rabbim murad etmiş ki sana da bu aklına bunu getirmiş. Benim de bu suyu içip de böyle koyunca, şöyle üzerini kapatınca aklıma gelen fıkhi bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Efendimiz hadis-i şeriflerde yemek kaplarının açık bırakılmamasını emrediyor. Kesinlikle yemek kapları, su kapları üzeri açık olmayacak. Besmele ile üzerini kapatın diyor. Şeytan oradan yemesin, içmesin. Öyle buyuruyor. Diğer bir hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim'i defnedince üzerini düzeltiyor. Hani biz düzeltiriz ya böyle balık sırtı gibi. Sahabe tabi Efendimiz'i adım adım takip ediyor. Her yaptığını öğrenmek, yaşamak, uygulamak istiyor. Hemen soruyorlar, ya Resulallah bu yaptığınızın ölüye bir faydası var mı diyor. Böyle düzelttiğinize göre ölene, kabirdekine bir faydası var mı? Hayır diyor, ölüye bir faydası yok. Ama Allah güzeldir, güzel olanı sever. Yaptığınız işi güzel yapın, düzgün yapın. Mümin kadınıyla, erkeğiyle, sanatkarıyla yaptığı işi güzel yapacak. O iş nasıl en güzel yapılıyorsa öyle yapmaya çalışacak. Nasıl konması gerekiyorsa öyle konuşacak. Gelin şu güzel değil. Adalet nedir? وَضْعُ شَيْءٍ بِمَوْضَعِهِ Her şeyi yerli yerine koymaktır. Evde bir kadın o eşya nereye konması gerekiyorsa oraya koyacak. Pasaklı, düzensiz olmayacak. Yerli yerine koyacak. Karanlıkta gözü kapalı gidip oradan yerinden alabilecek. Bir beyefendi, bir Müslüman hakeza öyle. Bir Müslüman genç hakeza öyle. Eşyaların dağınık, gelişi güzel atmayacak. Çorabın biri orada, biri orada. Ondan sonra da ana baba çoraplarım nerede demeyecek. Mümin düzenli, tertipli olacak. Anneler, babalar da çocuklarına bunu öğretecek. Öyle bağırıp durmayacak. Bıktım senin şu çoraplarını aramaktan, bıktım senin şu elbiselerinden demeyecek. Öğretecek. Planlı, programlı, tertemiz, düzenli olmasını yetiştireceğiz. Onun için bunları önemli ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere de öğretmiştir. O önemsiz şeylerin peşinde koşmaz. Bu noktada Allah rızası için hem kendimiz hem çocuklarımızın sünnete uygun yaşarsak her şeyimiz güzel olur, temiz olur, faydalı olur. Bunları da söylemiş olayım. Allah güzeldir, güzeli sever. Yaptığınız işi güzel yapınız, düzgün yapınız.
Evet, gelelim esas konumuza. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Estağfurullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullarım. Ey müminler. Ey Müslümanlar. Allahu Teala bize sesleniyor. Dikkat buyurun. Bütün nimetleri bize veren Rabbim bize sesleniyor. Böyle titremeli. Allah sesleniyor. Allah emrediyor. Allah çağırıyor. Celle Celaluhu. Hakimler hakimi. Allahu Teala bize hitap ediyor. Ey müminler! Yer gök susmalı, durmalı ve dinlemeli. Rabbim bana sesleniyor. Allah rızası için siz çocuğunuza seslenseniz, çocuğunuz da hiç aldırış etmeden aynen devam etse, kızıp varıp yanına tokadı vurmaz mısınız? Ben kime sesleniyorum? Ben kime çağırıyorum diye kızmaz mısınız? Allahu Teala bizi 24 saat sesleniyor. Ey iman eden kullarım, şöyle yapın. Ey müminler, böyle yapmayın. Ama biz kulak vermiyoruz. Sanki duymamış gibi, sanki işitmemiş gibi bir hayat yaşıyoruz. Bu Allah'ı gücendirmez mi? Bu Rabbimi darıltmaz mı? İşte başımıza gelenler bu darılmanın neticesidir. Ey iman edenler! Hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin alim. Sizi elin bir azaptan kurtaracak bir ticaretten haber vereyim mi size? Rivayete göre sahabe efendilerimiz radıyallahu anhum Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Ya Resulallah, bize şöyle en kârlı ticaret nedir? Ondan haber verir misiniz? En kârlı ticaret nedir? Bize anlatır mısınız? Bize söyler misiniz? Diye sormaları üzerine bu ayeti kerimeler nazil oluyor. Her zaman söylüyorum kardeşlerim. Bugünkü biz Müslümanların bir kabahat kusurlarından birisi de Allah'ın dinini yaşarken sahabeyle bizim farkımız. Sahabe sünnet diye yapıyordu ve öyle sünnet diye yaşayarak yüceldi ve yükseldi. Bugün Müslümanlar da sünnet diye terk ettiği için terk edildi ve bu zillete düştü. Onlar sünnet diye yapıyordu. Bugün Müslümanlar sünnet ne olmuş yani, farz mı? Sünneti hafife aldıkları için bu zillete düştüler. Hadis-i şerif bunun. Estağfurullah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. مَا زِلْتُمْ مُتَمَسِّك۪ينَ بِسُنَّتِي يُنْتَصِر۪ينَ عَلَى عَدُوِكُمْ. Benim sünnetime sımsıkı sarıldığınız müddetçe düşmanlarınıza karşı nusret göreceksiniz, yardım göreceksiniz. فَاِنْ خَرَجْتُمْ عَنْهَا. Ne zaman ki o sünnetten çıkarsanız, terk ederseniz sallallahu aleyküm men yuhfikum. Size korku verecek düşmanları Allah sizin başınıza musallat edecek. Halimiz onu göstermiyor mu? Size korku verecek düşmanları Allah sizin başınıza musallat edecek, bela edecek. Sünnete göre saç sakal tıraş etmek zorunuza gidecek ama Amerikan tıraşı hoşunuza gidecek. Amerikan modası, Avrupa modası hoşunuza gidecek. Kadınıyla erkeğiyle. İşte böyle olursanız diyor Allah sizin başınıza sizi korkuyla yaşatacak, düşmanları musallat edecek. Bu ne zamana kadar devam edecek? Hatta ta'udu ila sünneti. Benim sünnetime dönünceye kadar bu korkudan kurtulamayacaksınız. Bu cezadan kurtulamayacaksınız. Onun için gelin bir an evvel Efendimizin sünnetine ittiba edelim ve yeniden tarihteki izzetimize, şerefimize kavuşalım, nail olalım. Evet, burada sahabe ile bizim farkımız dedi ki onlar sünnet diye hayatı yaşıyorlardı. Bugün bizse sünnet diye hafife alarak terk ediyoruz. Diğer bir fark, sahabe dini yaşamada en mükemmeline talipti. Onlar bak bir avuçtular. Mekke'den Medine'ye hicret etmek durumunda kaldılar. Dinlerini yaşayamıyorlardı. İşkenceler o raddeye varmıştı ki artık ölümle sonuçlanıyordu. Sümeyye annemizde olduğu gibi. Hicret etmek durumunda kaldılar ama Medine'ye hicretten 10 sene sonra bütün Arabistan Yarımadası'na, Türkiye'den daha büyük, bütün Arabistan Yarımadası'na hakim oldular. Medine'ye hicretten sonra nüfus sayımı yapıldı, 1500 Müslüman. O 1500 Müslüman 10 senede bütün Arabistan'a hakim oldu. %90'ı Müslüman denilen bir ülkede daha bütün haklarımızı 70-80 yıldır alabilmiş değiliz. %90'ı da Müslüman. Niye? Çünkü onlar
İslam'ın tamamına en mükemmel şekilde taliptiler. Bir kısmını alıp bir kısmını bırakmıyorlardı. Hepsine, çünkü Allah öyle emrediyordu. Estağfurullah. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. Allah Resulü size ne getirdi? Hepsini alın, seçmeyin. Yemenizde, içmenizde, yatmanızda, kalkmanızda, babalığınızda, kocalığınızda, ticaretinizde, yöneticiliğinizde ilahir. Hep Allah ve Resulü ne getirmişse alın. Ona göre yaşayın. Neyden de uzak kıldıysa, yasakladıysa ondan da uzak durun. Sahabe bunu yaptı. Nefsinin zoruna gitse de, ağır gelse de bunu yaptı. Semi'na ve ata'na dedi. Hatta en mükemmeline talip oldu dedik. Neydi? Nasıl en mükemmeline talip oldu? En mükemmel tesettür neyse onu yaptı. En mükemmel namaz neyse ona talip oldu. En mükemmel oruç neyse onu tutmaya çalıştı. Vallahi savaşa gidiliyor. Dedi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, savaşa gidiyorsunuz, oruçlarınızı açın. Düşmana karşı güçlü görünmek, güçlü olmak zorundasınız. Sahabe ne diyor? Resul-i Ekrem bize acıdığından böyle diyor, biz orucumuzu tutalım. Resul-i Ekrem yine uyardı. Yine devam ediyorlar. Resul-i Ekrem buyurdu ki, sizin oruç tutanlarınız daha çok sevap kazanmıyor. Öyle deyince açtılar. Bak savaşa gidiyorlar 40-50 derecelik. Yürüyerek, deve üzerinde, güneşin altında oruçlu olmaya gayret ediyorlar. Bizimki hocam yaza geldi tutmasak da kışın tutsak olur mu? Hocam alacağımızı zekata saysak olur mu? Şimdikinin soruları. Hocam pijamayla namaz olur mu? Hep kaçamak. Hep kaçamak. Ama onlar eyyül amelü ahabbu ilallah. Ey Allah'ın Resulü en sevgili amel hangisi? Eyyül ameli afdal. Hangi amel daha faziletli ya Resulallah? Eyyü sadakati azamı ecran. Sevabı en büyük olan hangisi ya Resulallah? Şimdi biz Suriye'ye yardım topluyoruz. Evdekiler dedik maşallah doluyor. Ama sıfır elbiseler getirin deyince o kadar gelmiyor. Ama evdekileri getirin deyince geliyor elbiseler. Dolu. Niye? Belki o zaman çocuk babasına yenisini de aldırabilecek. Baba elbisem yok işte ne yapalım diyecek. Hanım da öyle diyecek. Ya işte yok işte evde. Bu sayede elbiseleri yenileriz, koltukları yenileriz. O sahabeyi sahabe yapan, gökte yıldız yapan oydu. En sevgili ameli yaptılar, en sevgili Müslüman oldular. En faziletli ameli yaptılar, en faziletli Müslüman oldular. Allah katındaki değerinizi merak ediyorsanız nemle meşgul olduğunuza bakınız. Bizde sorularımız böyle. Pijamayla namaz olur mu hocam? Hocam alacağımı zekata saysam olur mu? Bak kurnazlığa. Bizde böyle. Ama o ayet nazil oluyor. Estağfurullah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sevdiklerinizden Allah yolunda infak etmedikçe birre iyiliğe nail olamazsınız. Ebu Dahdak radıyallahu anh ya Resulallah diyor. Benim sevdiğim 2 tane bahçem var. Hurmalığım var. Onları versem birre iyiliğe cennete nail olur muyum? Biri yeter. O zaman en iyisini veriyorum. Peki hayırlı mübarek olsun. Eve gelir evde hanımı yok çocukları. Bakarlar ki tasadduk ettiği bahçede hurma topluyorlar. Vallahi bahçeye girmez. Hanım der. Ya gelsene orada ne sesleniyorsun yabancı gibi der. Yabancıyım hatun der. Bu bahçe bizim değil. Ne oldu? Ben bu bahçeye Allah yolunda tasadduk ettim. Allahu Ekber. Şu imana bak. Hanımı da ondan geri kalmaz. Kendin için mi ikiniz için mi der. İkimiz içindir. Allah alışverişini hayırlı mübarek kılsın der. Ve vallahi çocuğun eteklerindeki hurmaları boşaltır. Bırak yavrum bu hurmalar bizim değil. Gel öbür bahçemizden toplayalım. Biz olsak ne yaparız? Son olarak bir de şundan yiyelim. Bir de şundan yiyelim. Bir de şundan toplayıp götürelim eve. Allahu Ekber. Kalk bırak yavrum bunları der. Öbür bahçemize gidelim. Bunlar ilkokul mezunu bile değil. Çok okuma yazma da bilmiyor. Siz tahsilden ne anlıyorsunuz? Şimdi üniversite bitince tahtil oluyor, aydın oluyor öyle mi? Böyle ki terörist olsun. Allah'ını bilmeyen neyi bilir ki? Ebu Cehil de devlet başkanıydı da Allah ona diyor ki sen cehaletin babasısın. Halbuki ismi Ebul Hikem'di, hikmetin babası. Ne dedi? Sen cehaletin babasısın. Çünkü sen Allah'ı tanımıyorsun. Allah'a iman etmiyorsun.
Onun için yeniden Allah katında izzet ve şeref kazanmak istiyorsak sahabe gibi namazın, orucun, hayrın, hasenatın, kulluğun, kocalığın, hanımlığın, evlatlığın en mükemmeline, en güzeline talip olacağız ve onu yapacağız. Ki Allah katında en üstün, en değerli, en kıymetli kul olalım. Bu sahabenin Allah katında en karlı ticaret nedir diye sormaları üzerine bu ayetler nazil oluyor ve en karlı ticareti Allahu Teala haber veriyor. Ey müminler, size bir ticaret haber vereyim ki onun birinci faydası nedir? Tünciküm min azabin elim. Sizi elem verici bir azaptan kurtaracak. Öyle bir azap ki o cehennemin yiyeceği nedir? Zakkum ağacıdır. Estağfurullah. İnne şecerete zakkum. O zakkum ağacı ki günahkarların yiyeceğidir. Ta'amul ethim. Günahkarların yiyeceğidir o. O yedirilir. Sonra yandım feryatları başlanır. Sonra üzerine erimiş maden tortusu içirilir. Ve katta'a em'ahum. İçerisini paramparça eder, dışarıya atar. Ölüm yok. Artık dirildikten sonra ölüm yok. Ölür filan diye aklınıza gelmeyin. Ölüm yok artık. Ölüm öldü. Yandın. ثُمَّ صُبُّ فَوْقَ رَأْسِهِ. Bir de tepesinden dökün bunu. Tepesinden dökülür ve ciltleri yanar. Feryatlar. ثُمَّ بَدَّلْنَا جُلُودَهُمْ. Sonra yeniden bir cilt veririz biz ona. Yeniden dökeriz. Yandım. Atın zemherir tabakasına. Yanmış bu. Dondum. Azabı bitinceye kadar. İşte bu ticaret haber verilecek. Bu ticaret önce böyle bir azaptan mümini kurtarıyor. Böyle bir azaptan kurtarıyor. İbrahim Aleyhisselam bir gün der ki Ezrail'e, Azrail'dir, kötülere nasıl gözükürsün? Dayanamazsın ya İbrahim der. Merak ediyorum. Dön der, o şekle girer, bakabilirsin, bakar ve bayılır. Vallahi der, ayrılınca, hiçbir ceza olmasa senin şu görüntün bile ceza olarak yeter. Böyle bir azaptan önce kurtuluyor. Bu ticaretle kurtarılıyoruz. Nedir o? Tu'minûne billahi ve rasulihi. Allah'a iman edersiniz. Burada müzari sigasıyla gelmesi devamlılık ifade eder. Yani mümin olarak yaşayacaksınız. Mümin olarak öleceksiniz. Devamlı imanınızda sebat edeceksiniz. Zaten müminsiniz. İmanınızda devam edeceksiniz. Sebat edeceksiniz. Allah'a ve Allah katından Peygamber Aleyhisselam'ın getirdiklerine ve bütün iman esaslarına ehli sünnet vel cemaat akidesine göre iman edeceksiniz. Allah aşkına kardeşlerim ne olur rica ediyorum kimden dininizi öğrendiğinize dikkat edin. Bu dini kimden öğreniyorsunuz dikkat edin. Bugün öyle din anlatanlar var ki din adına konuşanlar şarkıcıyı, türkücüyü dinleseniz günahkar olursunuz. Öyle dini anlatanlar var ki sizi kafir yapar. Hiç mübalağa etmeden söylüyor. Ne diyor? İmanın şartı 5 diyor. Öyle kadere iman veren yok. O çakma imanın şartı diyor böyle. Benim diyor kiminle evleneceğimi Allah bilmez diyor. Haşa. Evet bunu söylüyor. Benim kiminle evleneceğimi bilmez diyor. Onun için dini kimden öğreniyorsunuz? Altyapınız yoksa Allah aşkına dinlemeyin. Merak sahikiyle de olsa. Önce sağlam ve sahih kaynaklardan takva, muttaki, Rabbani, ehl-i sünnet alimlerinden dininizi öncelikle bir sağlam bir şekilde öğrenin. Önce tashihi iman. Önce sağlam ve sahih bir imana sahip olmak. Bak önce iman. İman olmadıktan sonra istediğiniz kadar hayır yapın, iyilik yapın, zerre kadar günah, zerre kadar sevap olmaz. Hiçbir faydası olmaz. Onun için alın bir ehli sünnet vel cemaat akidesine dair önce muhtasar sonra geniş açıklamalı mutlaka imanımızı sağlam ve sahih kaynaklardan öğrenelim. Allah'a ve Resulüne iman ediniz, iman edersiniz. Ve tücahidûne fî sebîlillah. Cahidü diye başka bir kıraatta cihad ediniz diye emir sigasında da Abdullah İbni Mesud'un kıraatinde ki burada dediğimiz gibi muzari sigasında gelmiş ki devamlılık ifade ediyor. Allah yolunda imandan sonra cihad edersiniz. Cihad, iman temeli, cihad zirvesidir İslam'ın. Efendimiz hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Temeli iman, zirvesi cihattır.
Cihat nedir? Her zaman söylüyoruz. Allah'ın dinini öğrenmek, yaşamak ve yaymak adına yapılan her türlü faaliyet. Sizin şuraya gelip şu sohbeti dinlemeniz de vallahi cihattır. Belki şeytan ne kadar mazeretler ileri sürdü gitmemeniz için. Şöyle de yaparsın, misafir gelecek, yorgunsun, canlı yayından dinlersin. Ne mazeretler belki üretti. Siz şeytanla mücadele ederek buraya geldiniz. Nefsinizle mücadele ederek. Rabbim mükafatlarının en güzeliyle sizi mükafatlandırırsın. Onun için Allah yolunda cihad edersiniz. Allah'ın dinini öğrenmek, Allah'ın dinini yaşamak, yaymak adına. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün yapılacak en hayırlı faaliyet budur kardeşlerim, genç kardeşlerim. Bakın size bir şey söyleyeyim. Adel ve Kare kabilelerinden geliyor başkanları. Diyorlar ki bize dini anlatacak bir heyet gönder. Efendim biz kabilem diyor Müslüman olursa ben de olabilirim. Uzatmayayım, ihanet ediyorlar. Efendimiz gönderiyor. İhanet ediyorlar, etrafını kuşatıyorlar, teslim olun diyorlar. Ve kuşatmışlar onlar. Bu o esnada bile can pazarında onlara dini tebliğ etmeye çalışıyor. Bu esnada bir ok geliyor ve ok isabet ediyor. O anda ve Rabbul Ka'beti fakat hüztü. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben kazandım buyuruyor. Ok atan diyor ki bu ne kazandı ya diyor. Cenneti kastediyor diyor. Vallahi o Müslüman oluyor. Hani o şairin dediği gerçekleşiyor. İslam'ı öyle canlı ve diri yaşa ki seni öldürmeye gelen sende dirilsin. Sahabeden yarın çokları, çok enteresan bir şey. Yarın sahabelerden ölenler de öldürenler de cennette yan yana olacaklar. Niye? Sonradan o da Müslüman olmuş. O da Allah yolunda şehit olmuş. Enteresan olan şu, burada şehit ediliyor çok. Efendimizin dini tebliğ için gönderdikleri bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Yani bu Allah'ın dinini öğrenmek, Allah'ın dinini yaymanın, bu usta cihad etmenin önemini ve faziletini anlamak bakımından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te taşa tutuldu, beddua etmedi. Taif'te taşa tutuldu, beddua etmedi. Ama bu dini tebliğ için gönderdikleri böyle şehit edilince onlara sabah namazından sonra o kabilenin kökü kesilinceye kadar beddua etti. Bugün Şafii mezhebinde olanların sabah namazından sonra yaptıkları kunut, o Efendimizin işte bu şehit edilenlerinden sonra yaptığı kunuttur. Hanefi mezhebine göre o alayla kayıtlıdır, bizde devamlı bir sünnet değildir. Ama Şafii mezhebinde olanlar hala onu devam ettirir. Efendimiz o Adel ve Kare kabilelerin kökü kesilinceye kadar onlara beddua ediyor. Onun nazarında dinin tebliğ edilmesinin, öğrenilmesinin, öğretilmesinin önemi bu. Onun için ben sizlere diyorum ki Allah rızası için en zeki, en akıllı evlatlarınızı İslam alimi olarak yetiştirin. En akıllı, en zeki alimleriniz. Doktora da, mühendise de, kaymakama da, valiye de hepsine ihtiyaç var ama onların hepsine İslam'ı talim edecek, tebliğ edecek, onlardan da daha akıllı İslam alimlerine ihtiyaç var. Peygamberlerin ortak sıfatlarından birisi nedir? Fetanettir. Yani peygamberler insanların en akıllısı, en zekisidir. Öyleyse Peygamber Efendimizin mirasçısı olan İslam alimleri de insanların en akıllısı ve en zekisinden olmalı. Ki kaymakamına da, valinesine de, doktoruna da İslam'ı en güzel şekilde anlatabilsin. Onlara hitap edebilsin. Ama ne oldu Cumhuriyet döneminde? Ulan hiçbir yere gidemediysen imam ol oğlum. Veya imamlık küçük görüldü. Kasıtlı olarak. Ne yapacaksın lan? Cenazemi yıkayacaksın. Bizim anacığım, kızım, oğlum doktor ol da beni de tedavi edersin. Seni kim yıkayacak? Senin arkandan kim Kur'an okuyacak? Senin namazını kim kılacak? Başkası okursa ona göre okur. Adam geliyor, satıyor işte. Taze Yasin diye balonu şişirip ondan sonra da kabiliğine boşaltıyor balonu. Yarın sana da öyle yaparlar. Kur'an öğretmesin evladım. Evet. Allah yolunda cihad edersiniz. Nasıl cihad edersiniz? Bi-envâliküm mallarınızda ve enfüsüküm canlarınızla. Kardeşlerim, dedik madem ki Allah'ın dininin öğrenilmesi, öğretilmesi, yaşanması ve yaşatılması cihatsa bu kimisi ilmiyle yapar, kimisi malıyla yapar, kimisi canıyla yapar. Ve hepsiyle yapar durumu müsait olan.
En ideali yapabildiğiniz kadar. Malınızda yapabiliyorsanız malınızda, canınızda yapabiliyorsanız canınızda, ilminizde. İlâhir. Şurada şu kardeşlerim birer kişi daha buraya çağırsalardı bu salon dolardı. Ama öyle bir gayretimiz, himmetimiz yok. Ama adam 1 kilo elma portakal satacağım diye çatlıyor. Çatlıyor. Ama Allah'ın dinini öğretilmesi için öyle bir gayreti, hamiyeti diniye yok. Rabietül Adeviye annemizin evine hırsız girmiş. Bak onlardaki gayrete var. Tabii takva zahidane yaşayan bir annemiz evinde ne olsun ki bakıyor bir şey göremiyor. Bir bardak testi görüyor. Kaç diyor şunu alayım çıkayım. Alıyor testiyi ama kapıyı göremiyor. Ya uyanacak şimdi en iyisi ben çıkayım bari diyor. Bırakıyor testiyi görüyor. Ha kapı orada. Alıyor göremiyor falan birkaç defa tekerrür ediyor bu. Sonunda uyanıyor abi. Şöyle bakıyor haline sessizce. Diyor ki misafir diyor herhalde boş gitmek istemiyorsun. Anlaşılan diyor madem diyor şurada abdest al 2 rekat namaz kıl da diyor boş gitmiş olma diyor. Mahcup yakalanmış görülmüş. O zaman hırsızlar daha insaflıymış demek ki. Gidiyor abdest alıyor. Namaza durunca Rabiatül Adevi annemiz elini kaldırıyor. Allah'ım diyor. Ben suçluyu yakaladım kapına getirdim. Sen de kabul et diyor. Ben suçluyu yakaladım kapına getirdim. Sen de kabul et tövbesini. Derde bak. Biz olsak elimize balyozu DNA alırız sana ha falan. İşte onlar böylesine Allah'ın dinine davet etmenin dertlisi ve delisiydiler. Kardeşlerim bir gün bacılarım bunu çok iyi dinlesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına sahabeden bir kadın gelir. Ya Resulallah der. Bizim kıldığımız namazı erkekler de kılıyor. Bizim tuttuğumuz orucu erkekler de tutuyor. İlâhir. Ama onlar bizden fazla olarak Allah yolunda cihad ediyorlar. Ne yani biz kadın olmak suç mu diyorlar. Biz bundan mahrum kalıyoruz. Efendimizin onlar bizi bu usta geçiyorlar diyor. Efendimiz buyuruyor ki yandakileri görüyor musunuz? İşte soru böyle sorulur. Çok hoşuna gidiyor. Bak meramını ne güzel ifade etti. De ben diyor yalnız değilim. Benim gibi kadınları temsilen geldim diyor. Git o sen temsilen geldiğin kadınlara söyle. Siz kadınlar namus ve iffetlerinizi muhafaza ederseniz, Allah'ın farzlarını yerine getirir, kocalarınızın meşru emirlerinde itaatta kusur etmezseniz ve onların geride bıraktığı çocuklarını Allah'ın emri üzere terbiye ederseniz, onların cihad etmekten dolayı aldığı sevaplar aynen sizde kalırsınız. Size de verilir. Aynen size de verilir. Es-sebebü kel-fâil. Sebep olan yapan gibidir. Siz anne olarak o çocuklara Allah yolunda cihad etmenin şuurunu veriyorsanız, o Söğütlü nine gibi koyuyor yağmurun altında Hüseyin evladının omuzuna, yavrum Hüseyin'im diyor. Sen benim gözümün son yongasıdır. Dayım filan yerde, babam filan yerde. Kardeşlerin de Çanakkale'de din için, vatan için şehit düştüler. Sen benim gözümün son yongasısın. Eğer ezanlar susacaksa, bayrak inecekse, öl de dönme, sütüm haram olsun. Beni düşünme. Ben her işi evvelallah yaparım. Alıştım. İşte onlar öyle evlatlarına şuur veriyordu. Çanakkale'de Fatma bacı evlenmiş 1 hafta beraber. Kocası hafız Ali. Alim diyor, hafızım. Seninle beraber olmak bana da şu mutluluk veriyor. Ama vatan işgal altındayken biz rahat rahat huzurlu yiyip içip yatamayız. Onu hazırlar ve gönderir. Ve artık yolunu bekler. Ama gelen giden yoktur. Bir komşuya falan gidecek olursa alim gelirse bana haber verin. Alim gelirse bana haber verin. Gelen giden olmaz. O 1 haftalık beraberlikten Ömer isminde bir çocukları olmuştur. Onu büyütmüştür, evlendirmiştir. Ama hiçbir haber yoktur Ali'sinden. Artık yaşlanmıştır, ölüm yatağındadır. Başında çocuğu, gelini, torunu Ömer'imdir. Bana çok iyi hizmette ettiniz. Hizmette kusur etmediniz. Saçını biriktirdi, yıkarken biriktirmiştir. Bunları da ben öldüğüm zaman kabrime koyun. Evet, insanın kestiği tırnaklarının, saçlarının yakılması caiz değildir. İnsan nasıl gömülüyorsa, mümkünse onların da gömülmesi gerekir. Öldüğü zaman. Bana hizmette kusur etmediniz. Alim gelirse, babanız gelirse deyin ki, baba, anam hiçbir ere varmadı. Senin yolunu bekledi. Ne olur
cennette beni de yanına çağırsın dedi. Derken birden beni ayağa kaldırın der. Alim geldi. Bana otur elini kaldırın çabuk der. Omuzuna girerler, kapıya doğru bakar. Alim hoş geldin der. Elini öpeyim. Anadolu kadını. Masum Anadolu'nun saf çocuğu. Tamam beni oturtun der ve biraz sonra ruhunu teslim eder. Onun için kardeşlerim Allah aşkına şimdi biz Suriye'deki kardeşlerimize acıyoruz. Acıyacağız da. Ama bir düşünüyorum. Şimdiki Suriye'deki kardeşim ölürse şehit, kalırsa gazi niyetine göre. Ya bizim durumumuz? Eğer burada kulluğumuzu yapmıyorsak, şu nimetlere şükredip bir sohbete bile gitmiyorsak, 5 vakit namazımızı bile kılmıyorsak, oradaki kardeşlerimize elimizden gelen yardımı yapmıyorsak, bizim akıbetimiz ne olacak? Bizim hesabımız nasıl olacak? O ölürse şehit, kalırsa gazi. Bilmiyorum kime acımak lazım. Allah yolunda cihad edersiniz, mallarınızla ve canlarınızla. Allah cennetin karşılığında canınızı istediği zaman canınızı verirsiniz. Malınızı istediği zaman malınızı verirsiniz. Evladınızı istediğiniz zaman evladınızı verirsiniz. Kocanızı istediği zaman kocanızı verirsiniz. Allah sizi cenneti size ne ile satacaksa Allah'la alışveriş yapın, korkmayın. Bu alışveriş sizi elin bir azaptan kurtaracak. Başka ne yapacak? يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ Sizin günahlardan temizleyecek ve يُدْخِلْكُمْ cennetin ve sizi cennetlere girdirecek. Bak cennete değil. Yani burada odada hepimiz beraberiz. Değil. Herkesin cennetin içinde köşkü, sarayı ayrı. Adın cennetleri, naim cennetleri, Darusselam, Firdevs cennetleri. Orada herkesin köşkü, sarayı ayrı. Sizi cennetlere girdirecek. Yoksa siz cennete giremezsiniz. Bütün malınızı verseniz, canınızı verseniz yine cennetin karşılığı değil. Neden değil? Çünkü siz fani bir hayatınızı verdiniz. Cennette ebedi bir hayat. Nasıl karşılığı olur? Siz fani dünya malını verdiniz. Cennet nimetleri ebedi. Nasıl karşılığı olur? Şu ticarete bak. Allah sizi nasıl kazandırıyor? Fani canınızı veriyorsunuz, ebedi hayat kazanıyorsunuz. Geçici dünya nimetini veriyorsunuz, ebedi dünya nimetlerini alıyorsunuz. Cennet nimetlerini. Cennetin yiyecekleri, içecekleri. Nasıl cennet? Tecrimin tahtiyel enhar. Atlarından bal ırmaklarının, şarap ırmaklarının, süt ırmaklarının aktığı. Yalnız bunu derken de dünya balıyla, dünya şarabıyla kıyaslamayın. Tamamen farklı. Biz ancak anlamaya çalışın. Yoksa tamamen farklı. Burada yerseniz lavaboya gidersiniz. Orada yiyeceksiniz, lavaboya gitmeyeceksiniz. Vücudunuzdan ter olarak atacaksınız. O ter de mis gibi kokacak. Burada biraz ölçüyü kaçırırsanız hastaneye gidiyorsunuz, hasta oluyorsunuz. Orada bir şey olmayacak. Buradaki şarabı içerseniz sarhoş oluyorsunuz. Orada sarhoş olmayacaksınız. Lezzetin lişşaribin. İçenlere lezzet verecek, aklınızı gidermeyecek. Buradaki süt bozulur, oradaki süt bozulmayacak. Orada acıktığınız için de yemeyeceksin. Sırf zevk için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün husuf veya kusuf namazı kıldırıyor. Yani güneş tutulması yahut da ay tutulması. Namazın içinde elini böyle uzatıyor. Namazdan sonra soruyorlar. Ya Resulullah diyor, elini böyle uzattı. Bana cennetin nimetleri gösterildi. Bir salkım koparayım da size ikram edeyim diye düşündüm. Müsaade edilmedi. Eğer bana müsaade edilseydi de size ikram etseydim ebediyen acıkmayacaktınız. Cennet bu. Yani cenneti tamamen dünya şartlarında anlamak da mümkün değil. Eğer bize dünya cennet şöyle gösterilseydi emin olunuz herkes başını secdeye kor, ölünceye kadar kaldırmazdı. Ama şu dünyanın peşin nimetleri bizi aldatıyor. O veresiye sanki. Altlarından nehirler ve mesakine dayyibeten, hoş meskenler, öyle boya, cila, badana gerekmeyen, elektrik su parası yok öyle. Hoş meskenler. Nasıl? Vallahil azim hadis-i şerif. Bir tuğlası altın, bir tuğlası gümüş. İpekten, atlastan elbiseler. Yaşlılık yok. Dizlerim ağrıyor. Yok öyle. İhtiyarlık yok öyle.
Bir gün yaşlı bir kadın geliyor. Ya Resulullah diyor, dua edin de ben de cennete gireyim diyor. Efendimiz bazen böyle latifelerde yaparmış. Git be kadın diyor, sen bu halinle cennete giremezsin diyor. Kadın başlıyor ağlamaya, ben demek cennete giremeyeceğim. Sus, ağlama diyor. Cennete girdiğinde böyle yaşlı olmayacaksın. Cennette böyle yaşlı olmayacaksın diyor. Herkes 33 yaşında. Yaşlanmak yok, ihtiyarlamak yok. Ve bir mümin erkek olarak, bir mümine kadın olarak mâ teştehi enfüsün. Canınızın istediği her şey var orada. Ama tabi istekleriniz buradaki gibi böyle yalan yanlış olmayacak. Burada zararlı şeyler de canımız istiyor. Burada zararlı şeyler de canımız istiyor. Orada öyle olmayacak. Fi cenneti adın, adın cennetlerinde zâlikel fevzul azîm. İşte büyük kurtuluş budur. Rabbim bu kurtuluşu bizlere nasip eylesin. Ve son ayeti de okuverelim. Ve uhra tuhibbûneha. Başka bir şey daha söyleyeyim mi? Onu siz seversiniz yalnız. Onu seversiniz. O peşin hemen yakın olduğu için onu seversiniz. Allah yolunda cihad etmek zorunuza gidebilir belki. Yani ölüm var işin ucunda. Ama Allah ne diyor? Bir şeyi siz istersiniz, kerih görürsünüz, o sizin için hayırdır. Asa en tekrahu şeyen ve huve hayrun lek. Ve asa en tuhibbu şeyen ve huve kürhun lek. Bir şey de aman olsun dersiniz, halbuki o sizin için şerdir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Ama o Allah yolunda cihadı, savaş var, ölüm var, sakat kalma var. Belki bundan zorunuza gider. Ama bir şey söyleyeceğim ki o hoşunuza gider. Nedir o? Ve uhra tuhibbuneha. Başka bir şey var ki onu siz seviyorsunuz. Nasrun minallah ve fethun garib. Allah'ın nusreti ve yakın bir zafer. Allah'ın nusreti olursa zaferler, fetihler olur. Ve beşşiril müminin, müminlere müjdele. Allah'ın nusretini ve Allah'ın fethini müminlere müjdele. Rabbim inşallah Müslüman askerlerimizin, Müslüman mücahitlerimizin kafirlere karşı yaptığı savaşların neticesinde nusretiyle bizlere zaferler nasip etsin. O çağın en büyük zalimlerinden, firavunlarından Amerika'nın teröristlere yardım olarak gönderdiği silahları da Rabbim bize ganimet olarak lütfetsin inşallah. Bize ganimet olarak en kısa zamanda nasip eylesin inşallah. Dualarımızla inşallah Allah yolunda cihad edenlere, savaşanlara biz de destek olalım. Bu da bir cihattır. Bir taraftan orada efendim cihad ordusu savaşan, bir tarafta dua ordusu. Bir ara böyle WhatsApp'ta dolaştı. Bir profesörün biri dua ile böyle olmaz. Peygamber savaşa gitti. Ya Allah'tan kork ya. Ne yapacak? Ninem de mi savaşa gitsin? O da dua edecek. Hem savaş ordusu olacak hem dua ordusu olacak. Profesör laf olsun diye konuşuyor. Kim demiş oturalım dua edelim de savaşa gitmeyelim diyen hangi hoca var? Hangi hocadan duydunuz? Aman savaşa gitmeyelim sadece dua edelim diye. Bir taraftan savaşacak, herkes durumuna göre cihad edecek. Malıyla verecek, cihad edecek. Duasıyla cihad edecek. Ne yapsın ninem? Ve bir taraftan cihad ederken bir taraftan da gece kalkıp dua edeceğiz. Bunlar birbirinin zıttı değil, birbirinin tamamlayıcısı. Laf olsun diye konuşuyor. Bir taraftan Fetih Suresi okuyacağım. Bir taraftan paramla Suriyeli kardeşlerimle kömür göndereceğim. Un göndereceğim. Gücüm neye yetiyorsa yapacağım. Onu yaptığımda onu yapma diye bir şey yok ki. Gücümüzün yettiğiyle cihad edeceğiz. Gücümüz neye yetiyorsa onu yapacağız. Elimden geliyorsa. Bazen vaktimizde olduğu için bir bardak su veren bir orduyu donatandan vallahi daha fazla sevap kazanabilir. Bir bardak su veren. Kadın geçiyor teyze. Yanlış bir mücahide su veriyor. Onun orduyu silahla donatandan daha çok sevap kazanıyor. Benim gücüm buna yetiyor diyor. Herkes gücünün yettiğini yapacak. Rabbim mümin, muhacir, mücahit olarak yaşayıp şehit olarak ölmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim İslam'ı ve ehlini aziz eylesin. Küfür ve ehlini zelil ve hakir eylesin. İslam'a, Müslümanlara, ülkemize ve İslam beldelerine saldıran kafirleri, zalimleri ve ordularını kahru perişan eylesin. Zelil ve hakir eylesin. Müslümanlara da birlik, dirlik içinde kafirlere karşı cihad edip nusretiyle zafer kazananlardan eylesin inşallah. Geceniz mübarek, duamız makbul olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.